Şöyle alalım. Merhaba, burada hemen yapabilir miyiz? Hemen burada da yapabiliriz yani. Geç. Hüseyin. Gitmiyor bir yere, merak etmeyin. Başlayalım biz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Ödül töreni, ödül alacaksınız Kuruluş Osman olarak. Neler söyleyecek? Evet, setten çıktık. Zor yetiştik diyebilirim yani. Hemen buraya geldik. Vallahi çok güzel bizim adımıza. Zaten kardeşlerimle geldim. Sağ olsunlar, pırlanta gibiler. Birlikte çok güzel bir ekip olduk. Bu gece de bizi ödül için çağırdılar. Biz de onun için geldik. Set nasıl geçiyor peki? Çekimler nasıl? Bence onlara soruyorum. Hep bana soruyorsunuz ve konuşuyoruz. Çok yoruyoruz, özellikle çok yoruluyoruz. Ama işte böyle ödüller yorgunluğumuzu alıyor. Biz de bunun için geldik. Peki neler söyleyeyim? Evet, mutluyuz burada olmaktan. Murat Bey'in de söylediği gibi çok yoğun uğraşıyor böyle set. Yüksekten çıkmak düşünürsen. Bir o kadar yoğun ama bir o kadar da keyif veriyoruz. Yaptığımız için başlıyorlar. Ama enerjilerimiz iyi. Güzel bir Motivasyonumuz sezonda yüksek. hemen az kaldı geride bırakacak. Bu Çok sene güzel evet değerlendirme yorucuydu ama çok güzel geçti. Bizim için ikinci sezon bayağı iyiydi. Üçü merak ediyoruz şimdi. Hemen hemen yazlıklarla görüyoruz, takım elbiselerle görüyoruz ama Hava böyle bugün ama evet yani. özellikle kostümler çok ağır. Bizim kostüme Evet, soyunup giyinmesi Sıkıntımız zor çok oluyor mu? büyük. Soyunup giyinmeyle keşke kalsın. Biz sıcaklarla başımız ayrı dertte, soğukla ayrı dertte. Bizim çadır işleri çok meşhurdur yani. Davet ederiz bir ara sizi. Bir bakarsınız sizi de. Bu röportajı bir de ondan sonra yapmak lazım. Hatta bu soyunup çıkartmayla ilgili 4 kilo verdiğiniz bile söyleniyor. Ya sahne çekmek daha ağır. Daha zor. Peki yaz sezonda yaklaşık artık bir plan yapıldı mı şimdiden? Bizim şimdi son 2-3 haftamız. Bu gece yayın var zaten. Ondan sonra bittikten sonra bir şeyler yapacağız. Birazcık. Erikli'de Yeni yaz sezon aldığınıza motivasyon. dair, Efendim? Erikli'de yazlık aldığınıza dair. Yok hayır. Orada benim ailem kalıyor. O yüzden. Onu nereden duydunuz? Bunu da bilmiyorum Aynı açıkçası. güzel misiniz diye. Deşifre etmeyin bazı şeyleri. O benimle alakası yok. Burak Bey, eski halinizi özlediniz mi? Sakallar, imaj bayağı uzun süredir böyle. Tabii projeden Sıkıldınız mı? dolayı ama yok. Karan sıkılmış ama galiba efendim. Sinek kaydı hallerinizi. Ama Karan benim öbür halimi bilmiyor. Evet. Sadece bu Sıkıntı herhalde. Orasını ben de merak ediyorum açıkçası. Sonra ne olacak? Evet, sakalları kestiğinizde o anki ruh hali nasıl olacak? Hiç kesmesen mi? Bilmiyorum açıkçası ama o halimde seviyorum. Fahriye Hanım da geçtiğimiz günlerde bir dergide sizinle güzel yorumlar yaptı. Sağ olsun. Teşekkür ederim. Karşılıklı. Ben zaten hep Instagram'dan paylaşıyorum. Takip ediyorsunuz. Belli zaten. Bakışlardan anladım. Peki sosyal medyada aslında romantik çift olarak da anlıyorsunuz. Yani normalde de özel günleri unutur musunuz ya da unutmazsınız bu Yok. hediyeler? Dikkat ederim. Önemli olduğunu düşünüyorum. Doğum günü yaklaştı demek istedim. Direkt Fahriye Hanım'dan geldi bize bu soru sordu. Nasıl? Nasıl oluyor? Ben onun yanından geliyorum. Çok teşekkür ederiz. Evet. Teşekkür ediyoruz beyler. Sağ olun. Kolay gelsin. Ben bir yol göstereyim mi arkadaşlar?